You. I love this place. Hey, xa ndikhumbula ezaa ngoma zasekhaya, ndivele ndibawela uzama, ndiyabawela uzama, ndiyarhalela uza kumfundisi uThembani. Eish, qha kaloku ndibhizi phaa ePalm Ridge. Prata by Afrikaans. Praat Afrikaans there. Afrikaans there. Yho, ulwimi. Prata by Afrikaans. Ek wil nie, ek sal nie, ek moet nie. Hey, ndiyaprata pha. Qha it's better that uThixo wandibusisa ngonkosikazi okwaziyo uprata. So sometimes when I'm offside, she corrects me immediately. Ngokuphazima kweso, msinyane uyandilungisa. Amen. Hallelujah. Mandibulise Ebenezer, man. Hey, ndiyayithanda le ndawo. Hayibo, nisakhona. Hey, ndiyanikhumbula, man. Hey, ndiyanikhumbula, man. I miss you. Ngathi nganihaga nonke. Hug. Shaye ngehug eyi-one. That's why I'm stalking your Facebook. Ndiyanikhumbula gqithi. Every time ngifumana check apha kumfundisi. Ah, balodanga ezi pictures. Ah. Ndiyanikhumbula, man. Mandibulise befundisi bonke. My pastors. Mam Ruth. Ndiyanibulisa nonke. I greet the body of Christ. I greet you there. Mama mfundisi Ngomezulu. So utshilo wathi i-dessert le. So these are sweet news, good news. Good news. Izwi likaThixo, good news, yeah. Azange lababi izwi likaThixo, lihlala li good news. So it's phethe i-dessert. That's so true. Amen. Ikhona ivesi phaa eBhayibhileni ethi, I think Psalm 118 verse 23. It says, "This is the doing of the Lord and it's marvelous." Hayi! Ndiyayithanda le verse. It is whatever is happening, it's the doing of the Lord and it's marvelous in our eyes. So, hayibo, uthetha ukuthini, Thixo? So all the things that I'm dealing with, that I'm trying by my own means to change, izinto that I cannot change, iyandikhumbuza le verse uba yonke le nto uzama ukuyitshintsha, it's the doing of the Lord and it's marvelous in my eyes. All right, okay. So then I started to come down. Ndayeka ukuforce izinto. Ndanjengawe nam lo, force izinto. Ndihambe ndizihlohla ndingafunwa. Hambe ndilandela abantu abarongo for the sake of business. Ndihambe ndizifaka. Hey, ndingafumani lutho kwedini. Ndathi kungani, Thixo? Why, oh Lord? Ithi iBhayibhile, "This is the doing of the Lord and it's wonderful in my eyes." Then I started to understand ba hayibo, ayindim lurongo. Ngaba bantu barongo. Barongo for mna. Ngoba mna ndirongo for bona. Ngoba ndingwasemnqamlezweni. Ndigcwele amanxeba kaKristu. Ngoku andifithi kwaba bantu. Ngoba ndirongo for bona. Then everything started to make sense all of a Sunday. Then I qomba, hayibo, andiphili ndihambe ndizifaka. Uyayiqonda mos loo. Ndizawuvele ndihlale ndilindele kuJehova. Izinto uJehova that he's prepared for me. So ngoku andibikho excited kakhulu zizinto endizibonayo zabantu. Anamona. I just don't get too much excited anymore. I am after the Holy Spirit these days. Yabona, for Holy Spirit these days, these days akekho fashionable. Ah, Holy Spirit is not a big thing after this. Bafuna, they are so progressive. They are talking big things. 7 steps of how to make it and how to make it right. And 20 steps of changing things. And 20 steps of progressing in your life and doing beautiful things and wonderful things. Where is the Holy Spirit? Abamthinti nokumthinta. Abamazi noba ngubani. Ngisho mina abefundisi babo. Namabandla akhona alandela into engenamoya ingcwele. Uyaphika into engenamoya ingcwele ngoba imdaka mos, filthy rags, imdaka. So ngoku mna ndikhangela nje umoya ingcwele, mfundisi wam. I am just after the Holy Spirit now. Ndifuna nje uThixo andigcwalise ngomoya ingcwele. Nothing else but umoya ingcwele. Wenzani kanti uYesu mayiphuma emnqamlezweni enamanxeba? IBhayibhile ithi wababiza abafundi bakhe, wathi, "Peace unto thee." Mayebeme phambi kwakhe, he breathed the Holy Spirit, wathi, "Receive the Holy Spirit." Akazange abanike mali na prosperity nazo zonke into that we are after. Wabaphefumlela uMoya oNgcwele kwedini, wathi, "Receive the Holy Spirit." Wabathuma emveni koko. So awuthunywa ungenayo uMoya oNgcwele. Uyaphi? I'm after the Holy Ghost now. That's why I'm careful, careful noba, hey, ungangithinti, hey, ungangithinti, hey, ungangithinti, ngoba I'm after the Holy Spirit now. Hlala ndedwa, ngisivalele, vala yini le nto idlala ama-movies, Netflix, mva, bye bye. Ngisivalele phaa, mfundisi, fast, ngene eBhayibhile, ngoba I'm after the Holy Spirit by myself. Indaba kaMangcwele ke ayo group thing, unfortunately. Ihamba nomuntu adecide yena uba mna I want the Holy Spirit to dwell in me, so that ungabikho fashionable, ube njengezibozi lezi zingootsotsi, zithatha imali zabantu, kuthiwa ngabaprofeti. Niyathanda loo nto, hambe niphisa ngemali. Lethani la nemali, ngoba kufika abaprofeti la eningabaziyo abasuka eKhongo, hu bru, abazalwana, ikwangabazalwana abalandela abaprofeti abane makhulumi nokhuluma ngoMoya Ingcwele. They don't even say anything about the Holy Ghost. Bafuna nje imali yakho, nawe ubhizi, yho, naba uyabusiseka, obani bayabusiseka, yho, mhlawumbe ndiyabusiseka. Hayi, mandingene ezwini, masike ndinipepere njalo. Ndiyanikhumbula lo mfundisi wami, enkosi tata. Ndiyanikhumbula kakhulu mani, phakathi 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 phakathi. Before siye ezwini, kukho lento ndifuna uyishera nebandla likaThixo. USathana lo kuthiwa yi-devil, wathi ngoku wayekhatywa bo out of heaven, wayehla kwedini, wehla kwedini, wafika emhlabeni. Wafika kukho intando kaThixo, the will of God, iyi-one yokukhonza uThixo kuphela. We agree? Cabish, yeah, ithi cabish nawe kaloku, cabish, yeah, ama-Italians athi cabish, cabish, agree. So wafika kunentando kaThixo, angel eyi-one, wonke into ekhoyo emhlabeni ikhonza uThixo. That is the will of God. Yafika laa nkunzi, ukukhutshwa kwayo phaa ezulwini, edikwa lolu thando likaThixo analo ngathi, waphuma, wafika bu emhlabeni, wathi, "Yabona ke la, I'm going to introduce five wills." Zayi-five intando. Wayezifumana phaa kwincwadi kaIsaiah 14. Uthi phaa, "I will," number one, "I will." Uyayazi futhi, "I will." Utsho kayi-five phaa. Ekugqibeleni uthi, "I will build my throne above the stars of God, below the heaven of God." Ziintando zoyi-five ezo. Wacreate iimonster zabantu, bavele babe narcissistic, thina ligama narcissistic, selfish, self-indulgence people abasiso ngoku. That's why everywhere you go, wonke umuntu selfish, ngoba kukho zantando zikaSathana zithi I, ziyi-five. That's why be-selfish kangaka. Ngena etyhini, uzawubona bangena, kodwa bakubona ukumela. Ngena emotweni, uzawubona. Everywhere you go, abantu naturally ba-selfish and self-indulgence and self-gratification because of the five wills. Now le nto yangathi wena mos uThixo akaxakwa nto, yabo. There's nothing, no, there's nothing, yabo. And God does not get shocked. Iba nguSatan who gets shocked. So uThixo knew, he made provision. Christ died on the cross. Mamela ke, wathi ukufa kwakhe waba namanxeba amangaphi? Five. Inxeba elisentloko, amanxeba asezandleni, amanxeba asezinyaweni. Enzani la manxeba? Aya ngqo boom kula five wills zikaSathana, adestroye zonke za wills, zonke zoyi-five, waphinde wabuyisela intando kaThixo uYesu eluntwini. That is theology in a nutshell. In summary, so ukufa kaYesu, he came to destroy the five wills of the devil. That's why xa ukwamkela uYesu, awusekho selfish anymore. Have you noticed? You start loving other people. You start having other people's interest over. You start caring about how other people feeling. Why? Because uYesu ubuyisela the will of God in your life. So wafika wadestroy so i-five will, the selfish ambition. Wabuyisela umntu kuThixo. Thetha ngoYesu mna. So that's why unje. It is because he has given you the will of God A1, which is ukuseva uThixo, ukhonza uThixo ude uyolala engcwabeni, uyofa. Benifuna udlula nje apha, commercial break, introduction. Masiyeni ezwini. So uyambona mntu ongakakholwa, umuntu angakakholwa, ongakafumani kuYesu, hayi lo useselfish lo. Usadayisa ifishi lo. Ayikho kuthengisa ifishi kanti ba shellfish thina isiNgesi. Usadayisa ifishi lo. Uyambomba yonke into is about him or her. Akakafunyanwa into yintando kaThixo. Intando kaThixo ke iyamgoba umuntu. Igoba indoda ngoku ilixhego, uyibona imathile ibuyele endlini. Ingaphuma emsebenzini idlule. Iye straight ne-wages, bengathi sisiphukuphuku, iye straight ne-wages nemvulophu emdlini. Kodwa hey wena Bharu, ungambonisa umngaka yonke imali umfazi akabonisa yonke imali, ubona ingodwa ingenwe nguThixo. Yasuka yaba ngumntwana kaThixo. Amen. Umbone nomntana aphume esikolweni straight endlini. Bebhizi homework, avala ifone, busy izinto zakhe. Ngoba ungenwe ngantoni? Ubuyele entweni entandweni kaThixo. Ubone nomfundisi bomgcwele uMoya oNgcwele. Umoya oNgcwele. Ngoba uba nexesha nabantu noThixo. Noba abefundisi beplastic bangamazi uMoya oNgcwele into othini. UMoya oNgcwele yi-restrainer. Uba wena benemikhuba njengoba akukho nto that restrains them. Bonke abantwana besebandleni ngamacheri kuye. Hayibo, hayibo uvela bona ndiya. Ngoba akanamoya oyingcwele to restrain him. Hallelujah, umoya oyingcwele uthi he will restrain you. Ungenzi izinto ezigwenxa ngesiXhosa or izinto that are contrary in English. Ifundisa kwawena umoya oyingcwele akufundise wena uziqoqe. Njengoba ungumama nje ube ngumama. Not mam sisi Dorothy. Mama. Akubuyisele ezingqondweni uThixo. Buyisele umoya oyingcwele ube right. Uzazi ba at this age I am a woman of God now. Andiyinto engahamba ifunwe engaziwa kahle ba iposition yakho ithini. Moya oyingcwele ukurestraina mana akakhawule ngezulu, uyakukhawule. Uye kumane ukukhuzwa njalo. Phantsi athi khuzwayo kodwa hayi ngokhuzwa. Kodwa uye kumane ukukhuzwa njalo. Siphathe kakuhle, ahlazise ivangeli. Why? Ngomoya oyingcwele kaThixo. Benomoya oyingcwele uworshipa. Benomoya oyingcwele usenza yonke into. Ithi iBhayibheli zonke masisenze ngomoya. Akona siyenza ngenyama la. Everything we do siyenza ngantoni? With the Spirit of God. I yabona if I have never said anything, the one thing I want to say is the gospel kaMoya oyingcwele these days. Make siphumene ekudlaleni nezindabeni nazonke izinto zeba progressive too much uba know everything namagama amakhulu asesiNgesi. Astounding this and resounding things, beautiful words of English. Masibuyele kuMoya oyingcwele ngoku. Umntu akabuyele kuMoya oyingcwele ngoku uzicoce nawe ukuzikhangela ukuthi uMoya oyingcwele uthi vindicate me, O Lord, wash me in the blood so that I'm a worthy man, yabo, a son of God, yabo, ube noMoya oyingcwele man. Yeah. Yeah, uzokwazi nawe uzwa, yabo, wakunqanda uMoya oyingcwele. Yeah, unganqandeki nje ngokushota uMoya oyingcwele. Hayi, masiyekeni ke le bangcwele. Siyekeni. All right. Masiye pha kuncwadi. Besiyifundile incwadi ye theme ye John 20 besimfundile? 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 Ekuseni. Okay, hayi ke. Siyamphinda okanye siyaqhubeka? Singaqhubeka. Oh, the one thing esingayenzanga kunika mna iwatch. Oh, cishe ngaqemba amanga enkonzweni. Xolo Nkosi. Bengithi anginikanga isikhathi. Mfundisi, how much time do I have right now? At this point in time, in this juncture where I'm standing? Till 10 to. All right, man, pastor. Andiyiboni lento endinikwa ngumfazi. Hey, hayi mfundisi, ngicela nindithengele iwatch nami xa ndithola isikhathi. Yee, akumandi uba lapha. Yazi uba kumandi ngoku ndisendonwaba engathi ndisendlini. Hey, ndisendonwaba kwedini. Hey, umusongaka se ungathu wanele bo umusalo umusonga se ungathu wane. Oh hayi ke, kulungile xa ndingafuni ungicula iingoma zam. Kulungile ke. Le mini iyeza nakuwe. Masifunde mani u-Second Peter, no, First Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2. Se ungathu wanele nom. Se unga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let us read. I'm reading from verse 19. For one is regarded favorably, is approved, acceptable, thankworthy, if at the sight of God, he endures the pain of unjust suffering. I'm reading from 1 Peter chapter 2, verse 19. Verse 20 says, After all, what kind of glory is there in it if, when you do wrong and are punished for it, you take it patiently? But if you bear patiently with suffering, which results when you do right, that is undeserved, it is acceptable and pleasing to God. So when you get punished for doing right, it's acceptable and pleasing to God. When you do right and you get punished for it, it is pleasing and acceptable to God. All right. Verse number 21. For even to this we were called. Hey, it is inseparable from your vocation. For Christ also suffered for you, leaving you his personal example. This is where I am. So that you would follow his footsteps. Yo. Mna bendicinga uba sibizelwe enye into nje. Kuthiwa sibizelwe nto nam. For even to this you are called. Hayibo. To do what? It is inseparable from your vocation, from your calling. For Christ also suffered for you, leaving you his personal example, so that you should follow his footsteps. All right. So, njengoba uKristu enamanxeba, nam funeka ndibe namanxeba. So for this reason I was called, because Christ suffered, nam ndibizelwe ukuthini? To suffer, because Christ left me an example for myself. Hayibo. Benginqaka kuzawuba mnandi mna apha ku-salvation, kuzwa kumnandi i-gravy train, kumnandi kukhwela i-Mercedes Benz, kumnandi. Uh-uh. So I am called to suffer njengoba uKristu naye suffered. Wandishiyela example of suffering. Wow. For this I am called. Uba ndizosafarisha njengoba uKristu wasafarisha naye. Okay. Benithi mna sibizelwe nice things, to have the front seats in the house, or to have our special plates and special things, lam route. Kanti for this we are called to follow Christ's example. Njengoba uKristu naye bengazange bamfune. Which means nam ngeke bandifune. All right. So because uKristu enamanxeba, nam I'm supposed to have these scars. Mna bendithi ukusokola kuza noSathana mos. Oh, no. It's basically an endurance of hardship endenza ndithini? Ndi-elevatwe to another level. All right. So uThixo is trying to teach me something here, that these wounds that become a scar zezokuba elevatwe mna from level baby to level Christian yangempela. So after I have graduated, seninamanxeba, that's when now ndibonakala khona ukuthi lo uyakholwa. Sibona ngantoni? Ngamanxeba ezandleni. So njengoba mna ndingenalutho nje, ndimpuluswa, ndimhle, which means andikaboni lutho, I'm still a baby. But the moment ndiqala uba nazo namanxeba la, ndiba ndiqale ndimane ndibetheka, ndiva izinto, it means that now sendiyakhula ke man ekwamazini yena, sendiyasondela manje kwi-example yakhe enguKristu egcwele amanxeba. Hayibo Nkosi, bendithi mna undibizele a nice life, uba ndibe beautiful, ndibe mhle apha emhlabeni, kanti undibizele trials and tribulations ezawufana noYesu. Kwenzeka ntoni kanti kuYesu? UYesu zange afunwe nangala maJuda kuthiwa uzalwa kuwo. They rejected him, bathi, "Crucify him," bengafuni nokumbona, which means abantu basemhlabeni angekhe babe zinhlobo mina, ngeke bandithande. Why? Because I stink of the blood of the lamb. So elivumba legazi li-irritate amadimoni akubona, so ngeke babe bese bayandithanda mos, angeke bandibale kwinto zabo, bawuhlala bendenzela amayela enqe ngisho nasemsebenzini, abanifuni apho ndihamba khona. Why? Because zange bamfuna uYesu. So he has set an example apho sihamba khona, nathi sawuthini? Asifunwa. Hayibo, benithi mina sibizelwe kumnandi mos apha, sohlala kamnandi, sikhonze kamnandi. Ha-a, kanti sibizelwe to follow the example of Christ. Now apha ekulandeleni example sine-levels. It's levels to this. Abanye have scars, abanye have wounds. So ungamthinti umuntu onesilonda. Uyakhumbula mos apho nifunde khona apho John 20, uYesu shows up kuMary, mayifuna umbamba, uthi, "Ungandithinti." Akathintwa umuntu onamanxeba, onezilonda, ngoba akakaphili, ukwiprocess noThixo. Akancedisa umuntu onezilonda, ufuna yena noThixo imeko yakhe. Where we lose it singabazalwana is to ask for help sinezilonda. Izilonda zezam noThixo. That's why I am able to tell him how septic my wound is, something that I cannot tell anyone else. So izilonda zezithixo. Thank you, my brother. Hey, bengizoshumayela, ndithatha over. Izilonda are for mine and God. Kodwa masendipasile, ndafikelela kwinxeba, ndafikelela kwintoni? Kwizikazi, which means that I have been through something. Izikazi ke aziveli kwi-scratch. Abaku-scratch then ube nescar. You need serious wound for a scar. You need some serious hurt for the scar. Uyalimala umuntu kuze kuvele ntoni? Inxeba. Mamela ke, inxeba li-reminder of you and where you've been through and your persecution and yonke indlela yakho noThixo. Uyakhumbula mos Israelites, Numbers 21, bacomplaina, bathi, "Yo, hayi, thina sisuthi le mana, yho, hayi, le mana khona iyabhora, hayi, onkosi, oh, sikhathele." UThixo wathumela iinyoka, fu iinyoka zabenzani? Zadila nabo bonke, waze wakhala uMoses kuThixo. Xa bekhala bona, wanemfesana, wathi uThixo makenze ntoni? Inyoka yethusi. Mamela ke. UThixo akazange azisuse inyoka. He did not remove the snakes. UThixo akayisusi problem. Uhamba nawe through iproblem. Uzofunda ukumazi uba uThixo lo unguThixo weproblems. How do you know uba ungumphilisi is Jehovah Rapha? If awuzange wagula. Ngoba uThixo uba bengafuni ukuzibonakalisa bunguRafa, ebezavela bamba ukugula kungabikho. But he allows sickness so that wena you know xa embiza he becomes Jehovah Rapha, the God who heals. Ukuze wena umazi uba he's a provider. Kumele uswele kwedini. Ungabi nayo ne-2 rand. Bhayibhile ithi imali iba neempiko. In my case mfundisi ingathi isele i-Red Bull. Hlala ihamba phaa imali. IBhayibhile imali itheni ivele untshula iimpiko. So ukuze umazi uba uThixo is a provider, wena kufuneka ungene esimangeni ungabi nayo ne-2 rand umazi uba he is a provider when I don't have. So uThixo akayisusi necessarily problem. Wenzela ntoni? He is creating scars for you. Ukuze ukhumbule ngenye imini uba hayi bo, I have been here before. Wandikhupha uJehova. Nangoku iyafika le nto uza kundikhupha uJehova. So ii-scars is for your own sake. Zezosikhumbuza uba hayi bo, sulibala phela. Sulibala. But the same problem that you had last year, God saw you through. Wakunika indlela. But now, so uyalibala. Hayi ke ndiyanazi ke namaKristu, including myself. Xa izinto zingahambi according to your plans, that's when uvele uthini ube nalaa party kuthiwa yi-self pity. Yeah, laa party i-attendwa ngumntu oyi-one. Labona lapho uye athi umkam, I'm heartful. Awufuni lutho. Awufuni call, awufuni visit, awufuni lutho. Utheni usuthi ngabantu. Hallelujah. Ngoba manje sewutheni sewukhohliwe awusaziboni ntoni the scars, but the scars are there for your reminder. So apha sifunde khona manje, I'm paraphrasing. Apha sifunde khona ithi iBhayibhile we are called to follow an example enguKristu. UYesu yena wayetheni? Wayigcwele uMoya oNgcwele kaThixo. Wayenantoni? Wayenesikazi. Zange bamamkela where he was born. Bamlahla, bamthufela, bamenza zonke izinto. Hey, ndikhe ndabona le Passion of Christ. Hey, hayi kodwa benza wrong, benza kakhulu. Benza kakhulu. Kodwa what can I say mina if I will go through so many tribulations? We start by cursing God and turning. Kanti zonke izinto, they are meant for us. They are creating our scars. Umuntu othwala umnqamlezo, mzalwane, uba nescar apha egxalabeni, ishoulder. Thina kuthiwa sitheni? We follow Christ ngokwenza ntoni? By carrying our own cross. So siphi iscar sokuthwala umnqamlezo? Ngoba nifuna uba bahle nina nifake i-makeup nenwele izinto zamaNdiya. Siphi iscar sokuthwala umnqamlezo? Ndiyazithanda nami endwele ungaboni ngathi ndiyazithetha ngazo. Kodwa kahle kahle sibizela ukulandela uKristu. Sithwala our own siphambano simlandele. Umuntu othwala isiphambano uba nescar emqolo. Abonise ukuthi mina bendilandela uYesu ndiphethe umnqamlezo. Awubizelwanga vangeli yobumnandi. Khona ubumnandi, kodwa ivangeli yethu yohlala kuThixo ekhona ubumnandi bungekho, sihlale with or without money. Bomake, ngiyanithanda kakhulu. Asibizelwanga ntoni zimuncumuncu kuthiwa i-dessert le, yiyo ke i-dessert le. Asibi i-dessert yesiXhosa umvubo ugalela iswekire utye. Ayinjalongo. Asibizelwanga bumnandi na dessert kuphela. Kodwa sibizelwe uthini? Ukufana noKristu. Now, Ikhona ivesi apha kuLuke. Bathi abafo, "Sir, we wish to see Jesus." Bakhathele manje zizitori zethu. Abantu sebefuna ukubona bani? UKristu emzimbeni yethu. Bakhathele manje zonke ezi magic tricks esizenzayo. Zonke izitayile, bafuna ukubona abantu uKristu. So if we follow Christ, siyaqala siyamveza in our actions. If we follow Christ, siyaqala siyamveza ngentetho yethu. That is why in the book of John apho sifunde khona, bakhona lo sisi lo ubhizi noJohn. Shem, poor guy. Lo ba lo mfundi kaYesu uhlele emlilweni, uPeter. Hey shem, inkuzi malanga. Uyabona, uhamba noYesu, problem uyakuthelela. Uvela ufane naye ngoba uhleli naye. So le nkuzi malanga le ibhizi lapha, iyabaleka, iyabaleka, kodwa hayi, nawe uhamba naye. Ithi, "Hayi, ndimazi lo mfo mna. Andazi." Iphinde bayibone kwenye indawo. "Hayi bo, ungomnye wabo." "Hayi, ndimazi lo mfo." Kwakho le ntombi, amantombazana ayahlupha. Kwakho le ntombazana ithi, "Hayi, siyakwazi bhuti. Wena." Hlupha namantombazana. Ningamyeki nje umuntu wabantu sephikile kabini. Hawu, uthi umlande nasemlilweni. Wathi, "Hayi, siyamazi ubaba Shabalala, siyamazi, uyakholwa, ngomnye wabo." Why? Ngoba uhlala naye. Ufana naye. Uba nantoni? Uba ne-marks of Christ njengaye. Kanti sibizwe loo nto thina ukuthi sifane noKristu. Singafani nathi anymore. Ngoba ayisesithe okudla ubomi, nguKristu odla ubomi kuthi ngaphakathi. Ayisesithe abaphilayo ngoba siyafa to our own will. Avuke yena uKristu aphile ngathi. Hey, ngathi isikhathi sami singishayile. Sesiphela isikhathi? Asikapheli? Hayi, sesemnandi. All right. And understand ke lamabandla akhoyo ngoku angamfuni uMoya Oyingcwele. Ngoba iBhayibheli endiyifundayo ithi uMoya Oyingcwele lo wazi inhliziyo kaThixo. UMoya Oyingcwele lo xa sekunzima ukuthandaza, angasaphumi namazwi, he listen to our groanings. He interprets that to God. Athathe ipain, ubuhlungu obusenhliziyweni, uMoya Oyingcwele aye nabo kuThixo bunjalo. Xa usangakwazi uthandaza ngo sowubibizela, iinyembezi ziyahlela, awusaphumi magama, uMoya Oyingcwele afike athathe that pain, ayi-interprete kuThixo uba this is the pain. So andi-understand mna amabandla angamfuni uMoya Oyingcwele. That's why angasakwazi unokwazi ukukhuleka, because uMoya Oyingcwele unqabile. Elahleka enye ivesi phaa kwincwadi ye-Acts, kuthiwa, "Have you received the Holy Spirit?" Ithi impendulo, "We not even have heard of the Holy Spirit." Hayibo, ngoba abantu baseba-fashionable, bahamba too progressive, balibala nguMoya Oyingcwele. Khange ndikubalisela, uMoya Oyingcwele unguThixo wangoku. Ngokuya 2500 years ago, ngoku Moses wayekhona, ngokuya kwayinguThixo uJehova uThixo. Wasuka uJehova, kwathi 700 years later, phu, kwafika uYesu, jo, waba nguThixo okhoyo ongumntu. Kwahamba kodwa kwafa uYesu 8 130 33 AD, wafa uYesu, washiya uMoya Oyingcwele. So we are under the dispensation of the Holy Spirit now. So andi-understand mna amabandla angamfuni uMoya Oyingcwele, nabantu abathi bayakholwa abangathethi nothetha ngoMoya Oyingcwele. Ngoba uMoya Oyingcwele nguye lo who interprets the things of heaven. Mamela, wena nam mos singabantu abamnyama thina, asizazi ezinto. But the Holy Spirit interprets these things for us on our behalf. That's why xa ufunda iBhayibhile, everything start to make sense all of a sudden. It is because of the Holy Ghost. He interprets all the things. Neento zikaThixo ezifihlakeleyo. So mntondini onamanxeba, wena ijob yakho is to follow Christ nomnqamlezo wakho. Don't despair. UThixo akayenzi debt angayibhatala. He pays for his bill. If upromisile uzakublessa, surely he's going to bless you. But akakwazi ukublessa uThixo usembulusa usenje. Usakhangela amanxeba kuwe kwedini. Ubonakala uba you've been somewhere with God. Ubonakala ukuthi hayi wena, you have been through some journey noNkulunkulu. Une miles wena. Njengoba ulusana nje, uyawufumana all this blessing, uhambe uyovula ishibhini apha, ubona ngawe sezidansa, ithi, "Hayibo, mzalwane uphelele phi? Hawu, mzalwane ufumane imillion." He's gone, ngoba abakathi nokujene akho manxeba, akho nto zokubalisa, akho scars emzimbeni noKristu, ngoba uKristu ufuna uthini? Ufuna uhamba nawe through the pain, hamba nawe emlilweni. Uyabona mos uMishek noAbednego, uyabakhumbula mos? Bangena nabantu noThixo emlilweni, zange awucima umlilo, wasike wangena nabo emlilweni, akawucima umlilo, abatsha. Waphinda wenza the same thing kuDaniel, zange athini azibulala ingonyama, wasike wangena naye, wasike wahlala naye pha, waba khona, waba ingonyama of the tribe of Judah. So uThixo akacimi izi problems, ufuna uba khona, agonane nawe phaa kwiproblem, nihambe noyi-two, athi masahambe, sihambe through this problem. Haleluya. So akazujonga uYesu uthi, "Nkosi, ngoku apha emthini," uthi, "Yho, mayidlule le ndebe, but not my will but your." Yabona, zange amsuse, ha-a, wathi, "We have come for this, deal with it, save these people and return them to me ngegazi," ngoba uThixo, whatever he says becomes law. Wathi intlawulo okanye the atonement for sin ligazi. So yonke isono sifuna igazi. Yabona, isono sicamagushelwa ngegazi. Sonke isono sibiza nto? Xabiso laso sesono nto? Ligazi. So kwabiza ukuthi uYesu azikhathe yena, afe yena, so that his blood can atone for our sin once and for all. Yabona, kudala mos babefuneka belaqana neebhokhwe neengubo, baleqa babulale so that bacime izono zabo. But uThixo wathi, "I want to do this thing once and for all." Wathatha himself, the son, he wore, waba yi-seven, waba nguThixo yena, wahla waba ngumntu, wafika wafa yena, so that acime zonke izono zehlabathi. That's why I to John, "Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world." So indaba yesono yagqitywa. The matter now is ba mna nawe sihlale apha kuKristu, silandele his footsteps. So indaba yesono is done and dealt with it. So the matter now is that thina sihlale apha kuye and go through this journey naye, sube nazo zonke ntoni? These marks and these scars uThixo asifundisa zona. The scars are for your reminder, ungaphindi. Hayi khona ke nezi sizenza, o self, kuthiwa zi-self ntoni, self injury, kuthiwa yintoni xa uzilimeza wena? Inflicted. Uyabona ke wena mfazi, uyabona ke nanko ngoku mfazi, kukhona laba kuthiwa ngoo-self inflicted injuries. IBhayibhile apho sifunda khona ithi ungahambi uphume la uyosukela abantu basemhlabeni ngoba ufuna izikazi. Uhambe la, uhamba usukela labantu abazinxilela botywala babo, ufike uthi, "Hey wena, hey wena," ngoba ufuna ntoni? Ufuna ukuthi ubone ngishayiwe ngenxa yevangeli. Ha, sebengishayile, sengivalwe, sengikhishwe iliso ngenxa yevangeli. Yanazi phela nini. Haleluya. Kodwa uyifumana phi iglory from God xa uzenza loo nto? Xa uhlala esonweni, uqhubeka nesono ngenxa yantoni? Uthi wena unkela ntoni? Izigazi. Bakubamba abantu, untshontshe, bakubambe, ukufaka ejele, uthi, "Hayi, ndiboshiwe nje bazalwane, kungenxa yoba ndithe ndisashumayela." Awuchazi ukuthi wena untshontsha amashiti le esibhedlele, emsebenzi la usebenza khona. Abazalwane, ukugula kwabo bahlala bekhomba into abangaguliyo. Yini ke mzalwane? Hayi, ikhanda. Unamanga, hlatshwe ilizwi manje lithi ungafuna uguquka, uthi, "Hey, likhanda lingiqala ekuseni, leli khala ndiyeki." Kumkhuba wabazalwane ke lawo, bahlala bekhomba into abangaguliyo. Hey bazalwane, ndiyabazi bazalwane, ndihlala nabo all my life, noba bendingakholwa kodwa ndiyabazi abazalwane, ndibazi ngqo. My grandfather was a pastor yase Full Gospel. Ndiyanazi nini, ndiyanazi nezitayile zabazalwane. Bazi yo, ndibazi naza walk zabo yo. Hey, another church walk zabo yo. Ndiyazi naxa kubetha ulwimi ngoba yo, stories now. It's gonna be stories now. We are called to follow Christ because he has set an example for us. Njengoba uKristu wayengafunwa ohlobo, nathi ngeke basifune. Ngeke basifune. Njengoba uKristu babemenza yonke le bamenza yona, we are ought to follow his example. That's why we are called. We are called to produce our own scars in Christ Jesus. Hayi le vangeli nje yangoku. Ivangeli yangoku ithi, "Once saved, always saved." Hayi bo, ingathi libhakabhaka. Yimina phela ibhakabhaka. Isho ivangeli manje. Le yamangane manje isho, "Once saved, always saved." Ahambe kumzalwane ayoziphuzela, ayozenzela yonke into afuna ukuyenza, azijolele, because once saved, always saved. Ahambe very nice journey to hell. Beautiful journey to hell. Why? Because hayi, mina ngangaphakamisa isandla mina, hayi, ngakholwa mina. Ngikhona lapha esontweni, isonto lakithi. Once saved, always saved. It doesn't work like that la. You are saved, you follow Jesus' footsteps and you earn your own scars in the Lord. Let us stand on our feet. Our God is faithful. What he promised, he's going to do. Zonke into esidibana nazo, the problems that we're facing, uThixo wethu is able to bring us through. Akho, there is nothing impossible with our God. Number two, there is nothing impossible to them that believe. If we are called, God is able to deliver and put you through. It's just that when ubufuna uya wedwa, ungamfaki yena, but he wants to go with you through the journey. Ufuna uhamba nawe uThixo. Akafuni usale ngasemva because of unbelief. Ufuna ukukholwe uhambe naye. Bese uthola iscars uthi, "Mina, I've been through this, but look what he has done for me. Look at what the Lord has done in my life." Abantu bayezwe, they will praise God because babona the scars that we have. The scars that we have preach more than what we say. So bawubona izinto esibhekana nazo nezinto esidlula kuzona, then bambonga uJehova, bathi uyaphila, ngoba sibone kulo uthi uphumelele kanjani lo. Besithi thina write off, besithi hayi, indaba yakhe ayikho, but because of the scars bazawubona kuwe, bakholwe kuThixo, bathi lo Thixo lo uyaphila and he is able, akahluleki. Babona phi? Babona kuthina, the scars. Let us pray. Our loving Heavenly Father, we thank you, Lord, for who you are in our lives. Kekho njengawe uThixo. Thank you for tonight. Thank you for word. Wena wedwa nguJehova. Nkosi, sinikeza amandla okubekezela. Sinikeza amandla okuhlala kuwe. Silandele, Nkosi yami, wena. Silandele ezinyaweni zakho kuYesu. Sincede, Nkosi. Open our eyes that we may understand the plan and the purpose that you have for our lives. Kekho njengawe uThixo, ungcwele. Siyabonga, sibonga nezwi lakho. Hlala nathi, Moya Ingcwele, and take over completely in our lives. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. My pastor.